whaftai le alofo le tua. Tātou au lia mai le ua ia sāne masina fō. Ngā pēr le au ina masina le tātou a inga. Ia le tātou tinae masi fō i tātou uma le whānau. Le ai, tātou au lia mai fō i ne ia sāro tū mau pēr i la pata inga whātoi fua maroro i. No le pui ngā le tātou wola mai whamai o lo pesi pēr. Ngā te lalangi a wō mai fō i tātou o tunu nei. Ia e tātou te le maroro ma mumoe ai. E tau lavona tātou wala whai lunga e avel whaftai le tua. No lo nā lofa malonga nā ngale lei. O tau si pēr ma leo leo i tātou. Nei foi se mea o whare tonu ai lo tātou wala. E lea ia. Sa mi atu tātou tāpua inga i le tua nei tae ao lon sapats. Tātou pese iwa si fulu ma le lua. Awhetai I le atua le na tātou tupu ai Ina ua na rofa fua Ia te tātou umanei Ia pepe se Ia pepe se Alleluia whawhetai Ia pepe se Ia pepe se Alleluia whawhetai Whawhetai I lona alo Lena whia mai lunga Leua whai no whapaolo Ai le puanga Ia pepe se Ia pepe se Alleluia whawhetai Ia pepe se Ia pepe se Alleluia whawhetai I lona nganga le wheso soani mai E manu iai talosanga Atoa uma mea e whai Ia pepe se Ia pepe se Alleluia whawhetai Ia pepe se Ia pepe se Alleluia whawhetai Tia tātou tāre. Le tua pai ai. Le tua siri ese. Le tua tol tasi pa ia. Le tamā le alo ma le angangsa. Le tua o mea tonu uma ma mea mātanga o fie. O le mali ai o mātou manao uma lava. Le tua o le lofa tu noa. Pe no whaalia lo mātou o li o Yesu ke visu. O e tausi mai pēa ma leo leo I mātou I lo fi le mu ma lo saunga le mu. O e toe au maia lo mātou a inga I le nei tae au lo asa. Mātou te tāpua I whātasi o luma. Au iai pēa le nei atunu I lapata inga e pui pui ai mātou mai whamai. O lo pepesi pēa I le lalolang.
wā, o le tāla pui o lo malumalu. Pe ona masani ai lau au na ma lau whanau whātua i le aso sā ma le aso sā. Au osi taulanga atu, a inga taitasi, mai o mātou whale mā pitanga o au ma wai. Se isula ina lo walofa, ma vi ia la o fio. Wai au lava na vi ia oelo mātou o tua siri esi. Ua tua na i atu le nawa i aso i fe au, ma tiute sa mātou whea ngai ai. Te tono lo mātou wa inga, te tono ngā luenga, le mā lo ma whalapo patonga si ese, e mai si ai o lau e kālesia. Sa mātou muri maua i pēa i lo walofa, lo tausi mai pēa i si o mātou wola vai. E mai se le whamai o lo pesi mai pēa i le lalolangi, te leo tū la fua ina lava i mātou. Vi ia lo wanga le leile tuai lo mātou wola. Wawe whatau nuina mātou fuafuanga mwhamue muenga, i le tangata malana e whatau nuina. Whaftai awanoa mātou ngō fie, wea o mai a moi mātou, pei foi o le nei tae ao molo mātou i whonga i o luma. Whawhetai lau tau singa mau whamanianga i ai mātou. We whatamau a inga i nai mātou i le ola i le tino nei, ai siri ai lo mātou ola i le angang. O le ai lava se mea mātou te pole, mātua tu vale ai. Walo o file mu pea i mātou i lau fio. O lo e tausi ai ai mātou. O lo ori foi, mātou sula i nai pea lo alofa i le aso ma le aso. Whaftai le tua iau whamanianga o le ola mo i mātou. E le ngata i le tino nei, e whapea foi lo mātou ola whaleanga. Mātou te whaftai le mori mau pea o lau tala lei mo i mātou. Pei ona mātou iai le nei vai tau. Wā whio mai lau tala le lei. Wha tala le lei na ai o mātou tangata o manei. Nei a mātou tau pati ai pea mo le mea sili. Nei a vi ia lau o whio le tua i lo mātou wola ofo ina atu. Mo le nā tala le lei. Mātou te whaftai foi. Mo le anganga pa ia malona fisoa soani mai. Wao ia lo mātou malo sililo mātou te malo losi ai pea. Whaftai ono Yesu Keriso lo mātou wali. O ia lava o le tala lelei. O ia wafio mai mo i mātou ma ofo ina mailo na soifua pa ia. Na ia sauni ai le whaola tanga mo mātou wanga. Ia iati o e pea le vi inga le whamanu ma le whane tanga. Ono lo walofa o sili lava lea. Ai langona pea le nganga o le ato toa i o luma. Mātou te fia whātu e se i o luma le rie. A wāi mātou lava o le whanau e anga salapea. Te le pea o mātou se, o vai inga whātangata. O whai a foi o mātou lava loto, ai whātua tua nai o na mātou fisiri atu i la o fio. Pese alo finangalo i ai mātou. Alofa mai, mo whamangalo mai a te mātou, i mea uma o mātou se ai. A vea pēr taulanga o saunia Yesu lo mātou wali. I lona soifua no fo ina mai, to e whanau fo ina ma to e fuata ina ai lo mātou i whonga nei. To e saunia e pēr lo mātou wola nei le tino, mā whau ma le nganga. O fuata i pēr i mātou, fai ai lo lava fina ngalo pa ia. Le tuai, ia whamanuia la mātou nei whonga. La mātou tina mai mātou umanei o lava i se au pito i titi o le whanau. Ia tupu pēle fia ma le oli o mātou loto. Mātou te au na matau tuai so se ala o lo mātou walawina.
nei avi ai lau fio le matai sa mātou au nanga o ofo i nātu. Whapea foi lo mātou o la tiae i to tono le nei atunu. E tua e whamanuia i ainga te tasi la mātou nei au lotu. Lo mātou whaitaulanga ma tāpua iatu i lau fio le tua mai te tono maota malawa i le nei tu lao lo sāpati. Whapea foi no whamanuia i mātua o mātutua le soifua o lo tono a inga mano whanga o tausi ai. I iei pelo wanga le lei mo i lātou. So ni atu ia i lātou o le ato toa le malosi o ti. I mai ma mafutianga isi ese. Tono a inga i whale mai ma whale o le au mātua. I pai atu iai lo mana wha malolo. I lātou fo i o maua i whanoa noanga. I wha mawhanawhana atu lo wanganga ia i lātou. Mātou talo. Ia i pēla o tau singa ia i mātou i le nei vai tau. I wha mai o lo pesi pēa. O whainga mā lo vevesi pēa. A pēa o tangata ke o siano lo sawa ina pēa. Mātou talo le li ie. O e lava e te lawe ai. Wa o e lava mātou te sulfa i ai. Iaso e puapua ngā tia ai lo mātou wola. Ie whamania foi, moa au nanga isi ese. O foi na mai lo lātou wola. To mai maa ngā waa. O wale manuia lau tele o tangata. Mātou mana tua nei o mātou ainga o malava. Mātou nofo valvala ai. Tono le nei atunu, malei tu o le nei lalolangi, ma Samoa. Iei le anga le lei o la o fio. Whamanuia foi o mātou uso, tua whawhine, tama whanau, lo whai mawaa maipu, o lau tala le lei. O pēa lo lātou mālosi, wale whenga iai ma lo lātou valawi. Manuia lau e ka le isia ke siano i le lalolangi atoa. E mai se fo i lātou o lo ao tauina. A wale taimi o au tō whinga, lo lātou wola valawina. Mo le lumanai o lau ngālue. A mata fo i le nei vai aso le li ie. A mata lava i lau fio lo mātou savalinga. E manu ia ai i lava singa mwha moe nga uma. O lo fōfō mai. Tau tai e lau fio lo mātou wola. Mātou te saunga le muai. Io nisi o a mātou talo. E tele pēa te talo le leoa i o mātou loto. Ia whai a pēa lo lava whinangata. E mātou te fia talo pēa le talo na ea o a mai. Lo mātou sa mai o le lang. Ia pa ia lo swafa. Ia mai lo malo. Ia whai a lo whinangalo lo langi e pēa o whai e lang. E whai mai a te mātou le asne o mātou me ai sau le asu. E whamangalo i a te mātou i a mātou sa. E mātou whoi a mātou whamangalo i nātu ki e wanga le anga mai a te mātou. Au whoi nei teitei nei mātou whasoso. E la vea i ai mātou ai le lea. A wai o le mālo ma le mana. A toa mani vi inga e whāwau lama. Amen. Ole, whaitau ina le whiong pa ia le tua. O mai le tusi le apostolo Paulo le kalesia i Galatia. Alona matau ku mua. Whaitau mai le foi mua e whangata mai le foi po se fulu. Galatia tau ku mua. Foi mua e whangata mai le foi po se fulu. Ole, au tu ole, ne yaso le fia, not happy. Au tu ole ne yaso. Au tu ole va yaso, all one in Christ. Tasi ya ke riso.
tasi ia ke viso. A tāwaina foi le lanu pae ma le lanu mumu. Lanu pae ma le lanu mumu. Le tātou whaitau whiawa wai fo iai. Whafonga ia ni sio fiong pa ia le tātou tua. O Paulo, o le apostolo, ele mai tangata, ele tofia e si tangata, au Yesu Keriso, ma le atua le tama, le na toe whātuina mai o ia i e woti. A toa ma le au so malava o e ua ia te au, i e kare sia i karitia. Ia te o tau le alofa tu noa ma le manuia mai le atua le tama, ma lo tātou ali o Yesu Keriso. Le na fua ina mai o ia e ia o na moa tātou sala. Ina ia la vea i mai o ia ia tātou ai o langa leanga o ia i nei. E tusa ma le whina ngalo le atua. O lo tātou lava tamaa. Ia te ia le vi inga e whāwavau lava. Amen. Ua foi na ua whapea o na wawele liu e se ina o tau i le na malala wina o tau i le rofa tu noa Keriso. Ai whaasanga i le tala le le ese. Ele se tasi tara le lei foi lea. Aua iai nisi tangata o whaatu atu vale ia te au tau. Ma fia whaali liu ese ina le tala le lei a Keriso. Ai peitai, e ui lava ina tala ina e mātou. Po se a ngelu mai le lani. Ia te tō te tala le lei. E ese i ea na tala i atu ai e mātou ia te tō. Ia na te maia. Pe ona mātou mua e whai atu. O te toe whai atu ai nei fōi. A whai e tala ina atu e se tasi a te au tau se tala le lei e ese i lea na au tau talia. Ia ana te maia. Aua, ia lini ea i tangata po le atua. O te sairi ea i nei o whawhiawhia i tangata. Awa a whai ana o whawhiawhia pēr i tangata. O wale whai au nā Keriso. Whamanuia mai le tua le tātou whaitau whalomo i ana whionga. Tu maua te pēlo na vi inga e whawavau lava. Amene. O se manatu whaleanganga e te tai ala ina i fole tātou a inga. Tātou tāpua inga e le nei foia sa. Ki whātaua ina le foi upoe. E ono. Alo whapea mai. Ua wofo ina ua whapea ona waweli liu e se ina o tau. I le na wala uina o tau. Le alofa tu noa o Keriso. Ai whaasanga i le tala le lei ese. Ole, manatu au tu, le fia. Not happy. Ole, manatu au, tasi a Keriso. All one in Christ. Lanu foi lo whātaua ina. Lanu pae, ma le lanu mumu. Lanu pae, whauinga ina i le whawa maina. O le lanu mumu, o whauinga ina le upu nau ta inga. Passion. O le whawa maina, purity. E le sa tātou iai le, a sawa te aile. Le tusi taualoa. O le meli taualoa. Le tusi e Yesu, au mai e Kalesia, e winga iai oe ma. Tau mai ai le winga o le malo le atua i lo tātou wola. Ia le nea sa, o le tusi a le apostolo, wa mai le Kalesia i Karatia. Le tusi sa tātou whaitau ina o lo whaali aile, tua tā mai o ma le fia o Paulo le Kalesia i Karatia. Pion tā ua le matua, o wofo, na ua whapea na waweli liu ese ina o tau. I le na wala ina o tau i le alofa tu noa o Keriso.
ai whaasanga i le tala le lei esi. E ona masani e fo le tātou wola, tala e whai pe ale usi tai se tangata e se whātonunga. Se wa wofo le nei tama. Fiu e whautu atu e so ia, ai alu ai whai le misa. E whapea foi, se wa wofo le nei toi ina. E fiu le tu malo e tu alalo atu iai, ai whai lavalo na loto. Whapea lale ngana lea ua ngana i nei le apostolo. A wafo, tu sama le 5 i le 7 tausanga ua te ai. Nei whātu ina ile kale sia le nei kalatia, ila na ulua i malanga wha missionary. E mo moli mai le tala le lei, inu ese, pe na whiwhili ai o ia Yesu ke wiso, i le ala i sao, ila na malanga nga i tamasiko. Ali tausanga ali ila e fashful fitu, i le fashful wiru, o le tausanga a muli. Fatu wina ile kalesia. Matoto ai le tala o le lofa tu no Yesu. I loto maanganga o le kalesia. Tu e wha wau leo le malanga Paulo, i sinu. Ave le tala le lei. Ai whai mai. O le vai taimi o le tausanga ali, o le tausanga amuli. E 5 le 5 maleona. Na tu sia e Paulo le tusi lea sa tātou whaitaui. Mei au iei Paulo i Antioka. Lana malanga luna tōru. Na maua e Paulo le tala. Whale tonu le kalesia e Kalatia. Wawo atu nisi e tau mawhai e. Whasesea o ongan tu wina iei e Paulo i a Kalatia. Awai i e tangata. Tangata i utaia ke usiano lava. O ke usiano i utaia lava. Ole mafuangana leo o tusi atu e nei Paulo. Ia Kalatia. Wai le taunga maalia le apostolo le mea se leo o tupu mai le kalesia a ke viso. Manatua. Kalatia o le nu esi. E leo se nuu o Israelu. O Iutaia, le sio na taunga. A lea o atu, tangata ke siano Iutaia, tau mawhai e tau wānau, tangata nu ese, wa vea nei ma ke siano. E whapea. Ia le ngata le whātua tua ia Yesu ke visu. E te tau lava, una vea mua e whai ma tangata Iutaia. Le ngata i whātua tua ia Yesu ke viso, ai te tau lava na vea ma ta ngata i utai. Oi nā la e whatoa a toa ai le ola whaolai. Isi upu. O oi o le Kalatia. Ai e tausia tu la fono whai utaia. Una whatoa e maua leo le ola e whawawau. Olona winga a fia vea ma ke usiano a toa. Tau na ola i tu la fono. Pei o tu la fono le peritomeina. Tu la fono i mea ai. Tu la fono tau saminga. O aso whamanat. Festival. E whai mai pau. E leo le tino e whamamaina au le loto le tangata. E whamamaina. Purity. Whai mai foi leisi mau o whai aonga tau whaasene. O Paulo, e leo se whai aonga, o se whai launga, o se apostolo waro ia. I le aiso na leo to tonu, o le sauwha inga leo apostolo. Pe ila i aiso o Yesu. Io leo winga leo le tusi, pe on tātou whai tauina. Tusi atu le apostolo whai mai mua. Wana pui lona tu langa apostolo. O lona valauina e mai le atua. E ala ia Yesu ke viso.
O lana launga fo'i. E mai a Iesu ke viso. Wa fo'i o Iesu na whatonua o ia e alu. Fai mo fai fe au po le apostolo inu esi. Launga uma fo'i la Paulo. Launga fo'i na Iesu. Mai le ai fo'i sana whao popo peto ese. Le awa onga e tasi mai le au uso na mua po le au so. Ai olo ia whaawa wina le tala le lei inu esi. Nona lua. O tātou o tangata sa o loto mai le tulafono o le perito meina. Tulafono ia le atua na ave ia Israelu i teimi o Mose. Na whaama mai na ai tamaa ma whanau tama i le tino. Whai mai a le tausia le tulafono lea. Leo oios tangata whao reina. E winga iai le upo le tangata i utaia. Ai sau noa Paulo i le tūlanga lea ma whapea. O nā o le whātua tua o le tangata i ia Iesu ke viso. E mau ailo na ola o lona whaolai. O nā o le whātua tua. Ai le o awa onga ia ua. To e tau mwhai utaia e whapipi. Ia o onga Iesu. Pei ona tāla ina e Paulo i e Kalesia i Kalatia. O Kalatia e le tasi se au lot. Tai pei lava o le pūle ngai Wellington. Toi titi tofu le pito nuu ma le au lot. Whapea foi fōlinga o Kalatia. Lona tō. O le ase upua Paulo e winga e tūlafon. Wa vele tūlafono ala e saunia ai le tangata o le o mai o le ngā luenga whaola Iesu lala. Na te tapena ina i tātou mo le ngā luenga ke viso. Ue la tau te talia Iesu ke viso ma le whaola tanga i tali tonu whamaoni ai. I saunia fo i la tau mo le anganga pa ia o fua ina mai. Fai mai o fua o le anganga pa ia. E fua mai ai tātou o lana e Kalesia. I fua mātango fie i luma o le silafanga le atua. E ala lea ele i toe whaatali e Paulo. Se ia wanoa o na toe sauro leo sana malanga i Kalatia. Au a tusi mai loa. E tusi e mo moli whanatinati mai. Le winga leo le lano le neitai au, lano mumu, nau ta inga, passion. Ina ia whama maina, no na winga, le lano pae pae, purity. Le nau ta inga le apostolo, ia whama maina le Kalesia. Ia toe maua le tasi ia ke viso. All one in Christ. Pia na iei manatu au au. Whai maile manatu au tu. Le fia fia. Not happy. O le fia fia le apostolo. Pia na whai loa maila na tusi. Ua o wofo. Lona wing. E uia e lona le fia fia. I le mea leo wa tuku nei le Kalesia. Au leo wa tusi mai. I le mapu le awao mai, ma whaatonu mai, ma poapoai mai, ma taulongolongo mai. Ne ia ola ia ke viso. Ai leo le sai sai le tūlafo. Aua lava ni o tātou o ese. Mai le mea ua uma. Na au ina mua ai tātou. Aua leo ese mai le mea ua mua na au ina ai tātou. Ia tātou ai ngai ni tai au. Le nganga fo ile fa matua. Ile mapu le awao ma le apopai pea mo tou whanau. Nau ta ingo matua ia ola ia ke viso. Tele na wale poto salalau ne yaso. O mai whaatasi ai mawa o ngā tau whaasi se.
ua filongi ai lo tatou ola faatuatua iā Iesu ma le tala lelei. Ia se ma le mea lea na tupu iā kalatia i le lata i le lua afe tausaga ua mavae. Ia o le asavole nei faataua mo tamā. Tamā uma o le lalolagi. Pe Kerisiano pe lotu pe le lotu. O taua lava o le Father's Day. Ia e lē tutusa uma tamā. Ao se upu mai a te au le tamā mo tou whanau e pele lo loto ma lowanga. E sili le usitai i lo le ngā o le māmo e po. O lona winga. E muli muli o ne whaia se mea e te manao iai. E wha mua le usitai mātua. O ne manui ai lea. E wha pia fole tau longo mai ale ofisa e kua malolo ina ma le palemia ia Jacinta. Pai mai whairo tui pui. Pui ai oe mai le neisi yama ma tautia. Wha pena fui whaia onga. Aua le mapu le ao atu o le whanau. Ina ia popoto. Ia nei eile lātou manatu au tū sa whai aile ngana Samoa. Pou lo toi fale. E manu i aile anu fale. Ia o le sa vole nei o le tala le lei. E manatu foi. O leo wha manatu mai le apostolo i au na le atua. Leo atu mai i aile ngā luenga i e kāle sia taitasi. Ne ia awane i mapu le tau longo. Ma le apoapoai ma le whamanatu ma le awao pēa i tangata. Ia fola pēa le tala le lei ia ke wiso. Ina ia sao le nu. Pēa na poloa ia ile atua le perfecto Eskielu. Mai Eskielu ili le pū. Ina ia ola le nu. A whalongo e ola. A moe e oti. E oti le nu i le fi. Ana ia le whalongo atu le tio. Mo sao noa mai eila au whainga luenga pa ia le atua. Whaloto tele ma whautua mai tātou uma. E o e whaitui pui al whama. E whai mai whama alosi al tātou tamā whai whiau toi ina. Iau whanga whawhia ma wala i wau. O la lātou ngā luenga e moa nganga. Ao le tino e mana o mia le whomara. O le mea lea. A whai ele i whaia sautui. Usitai e sili lea. Usitai e sili lea. Peo nau whautua atu foi whātama. Nei te ua peo Paulo. Se teimi muni ane no whāpelea. Ua o wofu. E atu alu e whaitui e lea. O wofu. E atu e ili le pūa e moe. O wofu. E atu e usitai. Ai whai lava le mea loto iai. O la Paulo. E lore ke usiano. I le perito me ina o le loto. Ai leo le tino. O le a lea i a tātou. O le whātua tua. Ai leo le tūlafon. O le whamaoni. Ai leo le whinau. O le a le tāpua inga sa. O le alofa. Ai leo le taula. O le naunau ta inga foi lea mo tātou. Ia whama maina o tātou loto. O na tasi ai leo tātou ia ke viso. Ia la e lo tātou wola. Whamanga loina ma le whaolai. Amene. Tātou whaiu le pese se lau fitu sifuru maleiva. Se lau fitu sifuru maleiva. I love so ni ai ma so
tupu ai le salamo. Tātou whai le talo. Lea mātou tāpua inga i o loma le ie. Hawao mai pēa lau tala le lei lo mātou wola. Ia i mātou pēa le fia ma le oli o lau fio. Whātup te lei nai pēa lo mātou whātua tua. Ma tūtū mau pēa i iaua o onga mātou te ola ai. Na tu mau mai pēa i o mātou lunga, le alofa tu noa oe le atua le tamā. Le anga le lei siri ese oe le mātou oli whaola. Whātu mau pēa le mawhtanga, ma lau fia o nganga pa ia. Ni nei aso sā maso malava, se yo le whawavau lau. O le ama o tō